عصيتك ربي فأمهلتني. Limong macam hal nyang na bak ma, nyang na bak ureueng inong nyoe tak terbayarkan sampai dengan hari kiamat. Dah nampak bloe ongkoh hana meukat. Lam tuboh droeneuh mak na limong macam ié hana pat bloe lam donya nyoe. Nyang na tok bak droeneuh, bak droe-droeneuh inong, bak kamoe agam hana barang. Nyang peurtama, ié mata watèe neuklik sayang keu aneuk. Até aneuk sakét neumo, nyan hana pat bloe. Óh lheueh nyan ié mata droeneuh até neuklik sigoe treuk ipeusakét até lé aneuk, nyan pih hana ngon tuboh. Óh lheueh nyan darah droeneuh até meulahirkan. Watèe meulahirkan beukah asoe droeneuh, anggota tuboh droeneuh beukah. Watèe neumeulahirkan, nyan darah nyan sampai dengan kiamat tak akan terbayarkan. Walaupun tapeugöt istana meuh tajok keu ma teuh, han meuyum ku. Tabloe meuh 3 kilo tapeugöt keu taloe takue, até geujak teuthèt lidah geuh. Nyan ban geuhon meuh. Han terbayarkan. Óh lheueh nyan ié susu. Ié susu droeneuh. Walaupun nyan ta ureueng agam. Tanyoe ureueng inong barô na ié susu watèe na lakoe. Meunyoe teukeudi hana lakoe, hana peue meulumpoe na ié susu. Meunyoe na ureueng inong hana lakoe na ié susu, nyan cacat. Nyan manusia milenial. Hana jeulaih status. Nyang resmi na lam kitab, ié susu nyoe watèe ka meungandong barô na. Ha. Nyan talakoe, óh lheueh nyan na sipeue treuk. Nyang na bak droeneuh mak air ketuban. Nyoe hai aneuk-aneuk muda meutuah. Meunyoe hana nyoe, meunyoe hana ié nyoe lam rahim mak teuh, tanyoe maté kreueh idéh. Budok lam nyan, lam rahim. Meunyoe hana ié ketuban, ié nyang tukang peusteril, ié tukang peusteril kulét teuh. Tanyoe sabab inan lam kandongan 9 buleuen hana manoe, hana sapeue. Kiban cara ngat teujaga geutanyoe inan. Tanyoe até tabalek-balek inan beuamat. Maka Allah Taala geubri ié ketuban. Limong macam nyoe teungku hana pat bloe. Dan ata nyan na dalam kitab. Ngon peue taneuk balah jasa ureueng chik nyoe? Hana mungkin, Bu. Maka sepahit apapun penderitaan nyang geukheun lé mak keu geutanyoe, bersabarlah. Dan lôn mohon bak droeneuh mak, bèk neupeuteumeureuka aneuk neuh, walaupun aneuk droeneuh ka neukira aneuk batat hana jibalah jasa mak. Bèk sagai-sagai roh neuucapkan dalam até bèk ilèe ngon lidah. Droeneuh neupeudosa aneuk nyoe. Meunyoe ka neupeudosa, aneuk nyan teungku hana lé cara untuk seulamat iman até maté. Geupeuhareuem lidah jih mengucap la ilaha illallah. Meunan cit, tanyoe mak tameungandong teungku 9 buleuen. Meuyum mak teuh geumè tanyoe 9 buleuen. Tapi beutateupeue na nyang leubeh lom beurjasa dalam udeb geutanyoe. Soe? Yah teuh. Ibu geutanyoe, mak tanyoe, umi geutanyoe, geukandong geutanyoe 9 buleuen. Tapi ayah geutanyoe mengandung kita sepanjang hidupnya. Lé yah geukandong aneuk dari gohlom lahé sampoe ngon keuneuk maté geuh, mantong meubayang-bayang lam ulèe ayah, kiban cara aneuk nyoe beu-udeb bahagia. Bèk cara meutuah, neulawan mak, neulawan yah. Lakèe meu'ah, Bu. Lakèe meu'ah nyang ka tapeubuet salah. Soe nyang na salah ngon mak, nyang na salah ngon yah. Wajarlah ayah tanyoe hék. Idroeneuh ureueng agam bèk neudeuek-deuek peurumoh neuh. Nyan lé ureueng inong tiep ka geuteurimong tanyoe keu lakoe meunan judo geuatô lé Allah. Gèt nyan geuböh mak geuh. Mak droe geuh hana jadèh lé, yah geuh hana geutueng lé. Ngon kareuna na trok lakoe, idroeneuh mak watèe ka neutueng linto, nyan mak droeneuh, jatah mak, jatah yah hana beurlaku lé. Nak meudeh jeuet neuseumanoe mak neuh dalam keuadaan tuha, jeuet neupeuab bu keu ayah neuh watèe gobnyan ka tuha, tapi beubeda meunyoe droeneuh ka na lakoe. Han jeuet neupeubuet ata nyoe meunyoe hana izin lakoe. Wahai para suami, mengertilah perasaan istri geutanyoe. Bèk taboh atô nyang hana-hana peureulèe. Mak droe tajaga, mak peurumoh juga tajaga. Sabab meunyoe durhaka tanyoe ngon mak,